Welcome to Dan AIG YouTube. Godwin Obaseki, Fulani herdsmen dey kill farmers, dey kill people for Edo State. Na be this message from Apostle Alfred Uyinosa. So I beg, I wan beg my governor, I beg, who know am, una just carry this video, go give am. My governor, Governor Godwin, no go say Obaseki na my best friend. I beg, una go carry this thing, go give am. Say, I beg, make e resolve the crisis, the problem wey Fulani dey cause for this state. If they want make people go back to farm now, make they drive all the cow comot for inside bush now. Make they go build ranch. Whoever get cow, Igbine don get, Bobizwa get, all the House of Assembly members, both past and present, they get, present and past governor, they get cow. So I beg, you know them, governor, you know them. I beg, call them. Make they build ranch for their cow so that people can go back to farm. So that people who want go back to farm, go, go, go. Who want go buy land to start, make they go start farm because hunger wan hit country now. Hunger wan hit country now. People for Benue, they no dey fit go farm again. Why? Because lama lama don destroy their yam finish. Yam, you go see one tiny yam, they'll tell you na 1,600 naira. Beans don dey dear now, rice don dey dear now. Why people no fit go farm again? Because of Fulani herdsmen. My governor, I beg, you are a good man, you are a good man, but make you no play politics with people life. Address this matter now before they destroy our government finish. Una do well. As you watch this message to the end, I beg, share this message, because this message, we want make e reach the governor hand. Make the governor do something about this killing, because the way people dey die for that state, e no good at all. People dey feel the pain. Farmers need help. Villagers for Edo State, they need help because those area na be the main target. They need help. Make governor do something about am. Share this message, I beg. Na be the help wey you fit do for us now. Because you hear this message now, Apostle Alfred na him talk am. Me come help am, you know, upload am to my YouTube. Now, you wey don watch this video for my channel now, my YouTube channel, the help wey you go fit do now for people of Edo State na to share this video, make e go viral, make e reach the governor hand. And for the governor, Godwin Obaseki, if you dey listen to this message, people need your help, especially the farmers. They need your help. Fulani herdsmen dey kill them every day. They dey fear to go farm. Their wife and their children, they dey fear to go farm. You need to help those people. You need to help them. They need your help. Thank you for watching Dan AIG YouTube.